Allahu Akbar, tuboh bak tika. Ureuëng tanyoe geurukuk. Ureuëng geutanyoe geurukuk. Lôn tuan seumayang bak lantai dua Masjidil Haram. Lôn kalon. Hai boh pun, ban takalon ureuëng ka geurukuk mandum. Iplueng polisi Arab, sujud, sujud tilawah, sujud tilawah, sujud tilawah. Adak meudeh bangai kon di Aceh meudeh inoe, keupeue tapeuleumah ateueh ureuëng Arab. Wa fi subhiha, dan sabet pada subohnya Jumat, suboh Jumat. Nyan pun karab-karab hana lé. Rata meunasah, rata masjid meunyoe kheun lôn tuan kareuna geutanyoe jak SMS suboh meunyoe ideh kamoe, atau jak GPS segala macam, atau jak ceuramah beungoh. Suboh Jumat, rab-rab hana ureuëng baca lé lagée nyang meutuléh. Lagée rab-rab hana ureuëng baca lé. Putra tabaca, "Wa fi subhiha," dan sabet pada subohnya Jumat, suboh Jumat. Tabaca rakaat pertama Alif Lam Mim Tanzil, surah Sajadah. Mangkanya rab-rab hana soe baca lé. Rab-rab hana soe baca. Alif Lam Mim Tanzil, surah Sajadah. Rata meunasah hana soe baca. Rata meuseujid hana soe baca. Keucuali saboh-saboh. Meunyoe i Lhokseumawe na meudua lhée boh meuseujid nyang baca surah Sajadah, Alif Lam Mim Tanzil, suboh Jumat. Nyang laén lheueh mandum hana. Takheun na ureuëng hafai Quran 30 ju, geubaca Al-Baqarah keudroe, baca Ali Imran keudroe, baca surah-surah Yunus keudroe, baca Ar-Rahman keudroe. Kon hanjeuet, kiban hanjeuet ban 30 ju geuhafai Quran. Cuma hana soe tarek beuneueng lé, nyoe batah, meunyoe beungoh Jumat, nyoe. Nyoe batah meunyoe Isya Jumat, nyoe. Nyoe batah meunyoe seumayang Jumat, nyoe. Kiban hana jeuet ureuëng hafai Quran ban 30 ju. Jeuet, cuma batah hana soe tarek lé. Maka sigoe-goe nyoe kon peurunoe tupée meulumpat. Kon jak sipreuk sirau laôt. Jak peugisa aweuet bak sot, artinya lagée tacok aweuet meunan tapeujak langat. Baca. Berarti suboh Jumat, rakaat pertama Alif Lam Mim Tanzil, surah Sajadah. Na that panyang surat nyan? Padum boh ayat? 30, eh? 30. Tabaca 15 boh ayat, ka tasujud tilawah. Watée nyan, tabeudôh nyan tasambong lom. 30. Pane panyang teuma, meunyoe lagée saat nyoe imum nyang baca, hana meudathée pih. Meuseu lagée imum geutanyoe, imum Maghrib tanyoe baca, ka hana dathée. Man geutanyoe baca, barô kengkot ureuëng likot lagée su geulanteue. Lagée taplah triang kram krum dikeue. Nyan meutot-tot ureuëng likot, ipike peue na beureutoh ban tronton dikeue. Man meunyoe lagée nyan imum saat nyoe kan lagée tahyun meunan, pane dathée. Keupeue nyan tapeugah? Sabab meunyoe hantom tapeulaku surah Sajadah suboh Jumat, nyan sigoe-goe watée tajak u Arab takalon troh keudeh, deuh bangai geutanyoe. Deuh bangai. Imum Masjidil Haram dan imum Masjid Nabawi, meunyoe suboh Jumat teutap ibaca Alif Lam Mim Tanzil surah Sajadah. Rakaat pertama itakat laju. Hai lagée meutuléh. 15 boh ayat geurudum sujud tilawah. Allahu Akbar, tuboh bak tika. Ureuëng tanyoe geurukuk. Ureuëng geutanyoe geurukuk. Lôn tuan seumayang bak lantai dua Masjidil Haram. Lôn kalon. Hai boh pun, ban takalon ureuëng ka geurukuk mandum. Iplueng polisi Arab, sujud, sujud tilawah, sujud tilawah, sujud tilawah. Adak meudeh bangai kon di Aceh meudeh inoe, keupeue tapeuleumah ateueh ureuëng Arab. Nyan kon bangai kareuna geutanyoe hana muphom sama sekali. Muphom, tateupeue, tatukri. Cuma kareuna hantom tapeulaku bak suboh Jumat lagée nyang tateupeue. Artinya, teori tinggai dalam kitab, praktek di lapangan lagée nyang ka biasa, watée tajak sigoe-goe bak teumpat gob meunan watée peulaku, woe keusilap teuh. Kon hanjeuet sama sekali, cit atra taseumeubeuet, kiban jeuet teuh. Barang nyan keu barang taseumeubeuet nah. Cuma silap teuh cit. Lagée geutanyoe jak seumayang bak masjid nyang baca ayat sajadah, hana gét tapeurati meunan, rakaat peurtama seumah Jumat, langsong aju, "Allahu Akbar." Geutanyoe paih likot imum, "Subhanallah, subhanallah." Imum tuwoe geurukuk, "Subhanallah." Adak meudeh ka bangai teuh. Ka bék tapeuleumah bak gob. Nangku hana jiteupeue geutanyoe bangai. Ka tapeuleumah, tasurak. Subhanallah. Gara-gara geutanyoe bangai meuganggu deungon gob. Imum ka geutreun lawah geupike putra tinggai lé subhanallah. Di ureuëng laén pih putra lé subhanallah. Padahai gob itreun isujud tilawah, pane rukuk teuma. Geutanyoe meugabuet likot subhanallah. Nyan putra. Kon kareuna hana jeuet, kon kareuna hana muphom, kon kareuna hana tateupeue. Nyan barang nyan cit barang taseumeubeuet. Cuma hana tapeulaku tieb beungoh Jumat, meukeujadian teuh meunan. Sabab meunyoe hana tapeulaku meunan, apalagi ibu-ibu, umi-umi likot tabeng, hana lam peuratian geuhnyan ayat sajadah, sabab hantom tabaca pih seumoh Jumat. Geutanyoe keudeh ju, "Allahu Akbar," batika. Igoe nyan geurukuk. Udah tanyong teuma. Putra teuma. Nyan kon ka tareuloh tadi keudroe-droe. Atra jeuet han tapeulaku, atra tateupeue han tatem peubuet. Ha? Dan han tapeulaku lagée teori meunan tapraktek han tapeulaku. Meusangsui teuk meusaboh meuseujid sigoe-goe tapeulaku. Atau sigoe-goe tajak bak teumpat gob meusangsui meusaboh meuseujid. Ladom sujud, ladom rukuk, ladom subhanallah, subhanallah. Meuseuen na jamé ureuëng Malaysia sidroe troh bak meuseujid geutanyoe suboh nyan, ikheun brat kacau geuda Aceh. Até geubaca ayat sajadah, ladom sujud tilawah. Ladom rukuk, ladom subhanallah, subhanallah. Mangkeuh brat lagée tasui dua tu. Ikheun gob seuramoe Makkah. Pane seuramoe Makkah hantai woe gob, sang hana, sang kon seuramoe Makkah nyang ka salah kheun. Lhée macam cara. Na nyang sujud, na nyang rukuk, na nyang subhanallah. Bahkan na nyang woe lom keudeh u rumoh, teutroh woe keudeh beupeugah, "Hana can jak meuseujid jih goh sa." Kiban? Hana can. Suboh lhée rakaat seumayang. Saboh rakaat hana rukuk, dua teuk na rukuk, lhée rakaat seumayang. Aléh pane aliran sesat troh. Nyan nyang ka lom. Keu meutamah parah. Aléh pane aliran sesat troh. Itamah bacut teuk sang imum meujanggot bacut. Oh, ka nyoe aliran sesat itu. Masa suboh lhée rakaat, saboh rakaat hana rukuk, dua teuk na rukuk, jumlah rakaat lhée keuh. Itamah lé ureuëng laén, soe imum, hana kuturi sang meusyurban meujanggot ka beutôi aliran sesat. Kabeh. Nyang beutôi jeuet keu salah, nyang nyoe jeuet keu kon, nyang sunnah tanggap kon sunnah. Padahai janggot sunnah, surban sunnah, baca ayat sajadah beungoh Jumat sunnah. Tapi kareuna lé geutanyoe hantom tapeulaku, nyang nyoe jeuet keu kon, nyang beutôi jeuet keu salah, nyang sunnah jeuet keu bid'ah. Nyan nyang neupeugah nyan kon-kon teungku. Taré ureuëng kheun subhanallah, man bék tapeugah meuseujid. Taré ureuëng rukuk, bék tapeugah meuseujid.